Yaꞈ nyi htawˇ le, liꞈ hiˇ te ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, liꞈ hiˇ ve awˬ nu kaˬ la htaꞈ pa taw le, suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi chaw liꞈ g'a hiˇ ve le. Hk'e k'o, suhˉ peuˬ hk'awꞈ nyi te leh suhˉ nyi hk'e htaˇ k'o, g'a jehˇ ve le. G'a jehˇ ve hk'aw htaˇ k'o, neˇ ngaˇ g'a jehˇ ve le. Chi ve chaw puiˉ nawˬ k'oˆ ve le, heater k'oˆ ve le, heater. Chi ve chaw lehꞈ k'ai ve k'o, chi ve chaw aˬ miˍ lehꞈ te tuˬ ve le. Awˬ lawn k'o, shu hk'aˇ chaw gawˬ ve awˬ naw haˉ caweh leh le, chaw lehˉ chaw ceuˬ geh g'a hiˇ ve le. Htaiˇ chaw chaw ngaˬ leh ngaˬ awˬ chaw ceh nyi gaˇ le. Hk'e k'o, awˬ kaꞈ nyi tuˬ chaw, shu ve chaw ceuˬ lehˉ lehˉ le, maꞈ k'aꞈ lonˉ awˬ laˬ ve, Laˇ miˬ awˬ laˬ ve, Indonesia awˬ laˬ ve le, Philippines awˬ laˬ ve, Vietnam awˬ laˬ ve le, hk'e ve chaw ceuˬ cawˬ ve le. Teˇ chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ mvuhˇ miˬ laˬ ve htaꞈ pa taw hk'e k'o, tawˇ hkawˇ k'oˆ daꞈ ve kaꞈ, caˍ paˍ hk'aw teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve le. Ngaˇ maˇ ve tawˇ hkawˇ ca k'oˆ daꞈ maˇ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o, shu kaꞈ na maˇ g'a. Shu ve tawˇ hkawˇ ngaˇ maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˇ maˇ na maˇ g'a. Chi pa taw, a shu kaꞈ tawꞈ miˇ tawꞈ hk'aˇ la ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi caˍ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ chaw caˍ paˍ hk'aw teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve le. Caˍ paˍ hk'aw maˇ heˆ k'o maˇ suhˍ ve le, tcuhˉ kuiˬ piˍ pai ve le. Ngaˇ maˇ ve tawˇ hkawˇ taˇ teˇ pawˆ k'o, ngaˇ maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ shu ve tawˇ hkawˇ k'o, maˇ k'awꞈ daꞈ k'awꞈ k'ai puiˉ lo k'o maˇ le. Taˇ teˇ pawˆ k'o, tawˇ hkawˇ chi kaꞈ lo shuˍ daꞈ ve mehˍ hk'e te tcuhˉ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ ve k'o maˇ tcuhˉ kuiˬ le, tcuhˉ kuiˬ k'oˆ hpaw ve maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw le. K'oˆ leh htaˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ pehˍ htaˇ hk'e k'ai ve naˉ le, taˇ mehˆ vuˬ ve a k'oˆ pehˇ k'o, tcuhˉ k'oˆ vuˬ piˇ ve naˉ, oˇ hk'e k'ai ve naˉ, tawˇ hkawˇ le ca hk'e k'ai law ve mehˍ le. Yaꞈ nyi liꞈ hiˉ kuiˬ hk'aw hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ, te maˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e g'aꞈ nyi taˍ mehˍ le. Maˇ กดติดตาม sheˍ ve k'o le, hk'e กดติดตาม mehˍ. Hk'e maˇ heˆ k'o, nawˬ hui maˇ g'a mawˬ le. Ngaˬ te peuˬ laˇ htaˇ laꞈ tcuh laˬ haˉ nawˬ hui geh maˇ tawꞈ la le. Cawˇ le cawˇ, faiˇ ngaˬ htawnˍ maˍ laˇ ve cawˇ le. Oˇ ve hpehꞈ mehˍ ve le, oˇ ve le hk'aw peu le, naˍ hkehˉ hk'aw peu hpehꞈ k'o cawˇ ve. Naˍ hkehˉ hk'aw peu lonˉ hpehꞈ ve chi hk'e maˍ laˇ. Chi ve naˍ hkehˉ lehˉ lehˉ mehˍ le, cawˇ hk'aw peu faiˇ cawˇ ve naˍ hkehˉ mehˍ le. Naˍ hkehˉ hk'aw peu hpehꞈ cawˇ ve le. Hk'aw pawˆ k'o naˍ hkehˉ lehˉ lehˉ ve le, hiˍ maˆ yaꞈ la ve le, hiˍ maˆ. Ngaˬ hui chaw hk'aw chaw pawˇ chehˇ htaꞈ pa taw le, gawˬ ve awˬ shaˉ ceh g'a hpfuhˇ ve le. Laꞈ zuhˬ kuiˬ chaw yehˬ mvuhˇ piˇ shehˆ ca ve awˬ hk'aw lo zaꞈ ve chi teˇ hkui le, yehˬ mvuhˇ piˇ shehˆ ca ve awˬ hk'aw lo, caˇ ve kaꞈ hiˇ ve kaꞈ zuhꞈ ve kaꞈ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mehˍ le. Liꞈ hiˇ awˬ mawˇ hawˉ hiˇ ve, zuhꞈ peuˬ oˉ k'oˍ le awˬ mvuhˇ piˇ shehˆ ca ve a zuhꞈ ve le. Hk'e k'o liꞈ hiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ hk'e k'ai ve kaꞈ te maˍ laˇ tuˬ mehˍ le. Liꞈ hiˇ te chehˇ ve mehˍ le, liꞈ hiˇ kuiˬ awˬ hk'aw hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ chaw ceuˬ leh teˇ chaw ceuˬ chehˇ ve mehˍ awˬ hk'aw le. Laiˉ chaw ceuˬ chehˇ leh teˇ geh pawˇ hiˇ leh caˍ paˍ ve liꞈ tawˇ hkawˇ ceh teˇ k'oˆ daꞈ ve yaꞈ nyi liꞈ hiˇ ve le. Awˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ te maˍ laˇ mehˍ le. 9 naˍ riˍ htaˇ tehꞈ hiˇ leh awˬ mawꞈ 4 naˍ riˍ hpaˆ htaˇ hpehˇ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ hiˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi beuꞈ teˇ hkui le, te leh teˇ g'aˇ แนะนำตัว daꞈ chehˇ le, แนะนำตัว daꞈ chehˇ le. Ngaˬ awˬ te k'oˆ ve htaˇ video maˇ g'a htaiˍ leh, chaw Vietnam chaw le, Vietnam chaw, Vietnam chaw, Vietnam chaw. Chaw ngaˬ hui liꞈ hiˇ a ve liꞈ peꞈ k'oˆ le, yaꞈ nyi chaw บทที่ 31 le le, shehˆ suhˍ teˇ baiˉ awˬ hk'aw lo g'a hiˇ ve liꞈ hiˇ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a te g'aw ve le. Yawˇ leuˆ ve le, a shaw g'aw tcuh k'o teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'aw paw teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ ve. Ngaˬ g'aw paˉ k'awꞈ gaˬ teˇ g'aw le. Ngaˬ g'aw paˉ k'awꞈ gaˬ. 勉強しましょう。勉強しよう。参加します。参加しましょう。参加しよう。来ます。来ましょう。来よう。 行きます。行きましょう。行こう。話します。話しましょう。話そう。買います。買いましょう。買おう。読みます。読みましょう。読もう。選びます。選びましょう。選ぼう。走ります。走りましょう。走ろう。立ちます。立ちましょう。立とう。泳ぎます。泳ぎましょう。泳ごう。やめます。やめましょう。やめよう。食べます。食べましょう。食べよう。勉強します。勉強しましょう。勉強しよう。参加します。参加しましょう。参加しよう。来ます。来ましょう。来よう。 誰？ 誰かな？あなた、どうぞ。Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ ve le hk'a te leh le, teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ piˇ ve. G'awˬ paˉ k'o ngaˬ maˇ kaꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ teˇ kuˬ hpehꞈ le, ngaˬ maˇ teˇ kuˬ. 来月から独身です。実は大阪の本社に転勤なんです。本社ですか？それはおめでとうございます。でも、どうして独身になるんですか？妻と子供は東京に残るんです。え、一緒に行かないんですか？ええ、息子は来年大学の入学試験があるから東京に残ると言うし、妻も今の会社を辞めたくないと言うんです。それで、別々に住むんですね。ええ、でも月に二、三回週末に帰るつもりです。大変ですね。でもいいチャンスですから料理を習おうと思っています。それはいいですね。Chi beuꞈ teˇ hkui liꞈ g'awˬ hpehˇ-oˬ ve le. Cheuˬ jaˇ k'oˆ laˇ ve le hkuˆ le. Maˇ ne ne kaꞈ g'aw g'a law k'oˆ laˇ ve le. Chi beuꞈ teˇ hkui le, hk'awꞈ vaˇ teˇ hk'awꞈ vaˇ gaˬ la ve htaꞈ pa taw le, awˬ maˇ ca ve naˉ le. Yaꞈ k'aw behˬ pawˆ shehˍ ve awˬ viˉ nawˬ, aˉ k'aˉ le kaꞈ kehˬ kehˬ le, chehˇ kuiˬ chehˇ sha jaˇ le, shu hk'aw chehˇ kuiˬ chehˇ sha jaˇ. Aˉ k'aˉ le kaꞈ kehˬ kehˬ le, chi teˇ hkui liꞈ hpehˇ-oˬ ve, hk'awꞈ vaˇ caˇ ve naˉ, teˇ hkui teˇ naˍ riˍ k'o liꞈ k'awꞈ hiˇ ve le, teˇ naˍ riˍ kaꞈ naˉ k'o, chi ve shaw, ngaˬ maˇ mawˇ vuiˬ dawˬ tuˬ ve le. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ na, shu ve hpu k'o teˇ lawˬ nyiˇ tsuhꞈ k'ai ve, teˇ lawˬ nyiˇ tsuhꞈ. Ngaˬ maˇ hpu k'o awˬ moˍ shehˆ tsuhꞈ baꞈ hk'e k'ai ve le, shehˆ tsuhꞈ baꞈ teˇ kuˬ ve shehˆ tsuhꞈ baꞈ hk'e k'ai ve. Chi ve k'o, yawˇ ve hpu teˇ lawˬ chaw, yawˇ ve hpu teˇ lawˬ chaw ngaˬ maˇ htaiˇ hpu teˇ shawˉ ngaˇ baꞈ hk'e ve le, teˇ shawˉ ngaˇ baꞈ. Chi beuꞈ hk'e ve naˉ le, teˇ shawˉ ngaˇ baꞈ hk'e k'ai ve. Hk'e k'o hk'aw teˇ yehˇ ve kaꞈ te maˍ laˇ gaˇ ve le, chi ve yehˇ ve kaꞈ. Na cha vuiˬ dawˬ te maˍ laˇ le, chi ve heuˆ ve naˉ le, neˇ chi ve heuˆ ve le, chi ve heuˆ ve mehˍ. Hk'e hpaw neˇ kaꞈ keu ve le ce, hpaw neˇ kuiˬ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve ce, kaꞈ keu hpaw neˇ. Chi nuˇ te g'a mehˍ teˇ pawˆ leh, ciꞈ dawˇ ha ba e kiꞈ k'oˆ k'o, chi shu ve k'oˆ k'o ciꞈ dawˇ ha ba e kiꞈ. Hpaw neˇ k'awꞈ htawˇ laˇ ve taˇ k'o le. Hpaw neˇ k'awꞈ htawˇ laˇ ve teˇ pawˆ. Hpaw neˇ htawˇ k'awꞈ kaꞈ ha g'a ve awˬ yehˇ ce, awˬ yehˇ. Chi awˬ yehˇ hpaw neˇ htawˇ, hpaw neˇ htawˇ la k'o, awˬ yehˇ teˇ hpaˇ keu piˇ ve le. Teˇ hpaˇ keu ve yawˇ ve hpu ce. Chi awˬ yehˇ chi ve le, teˇ lawˬ ve mehˍ, teˇ maˍ ve teˇ lawˬ, teˇ lawˬ hpu ve awˬ yehˇ le, teˇ lawˬ teˇ lawˬ ve. Awˬ yehˇ teˇ lawˬ teˇ lawˬ ve. Awˬ yehˇ yehˇ ve le, teˇ lawˬ hpu chi awˬ yehˇ yehˇ ve. Hk'a na ca chaw kaꞈ tawˆ la ve ce, kaꞈ k'awꞈ ve ne, kaꞈ hawˉ k'awꞈ ve teˇ pawˆ. Chi le chi, ciꞈ dawˇ ha ba e kiꞈ k'oˆ, ciꞈ dawˇ ha ba e kiꞈ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ k'o naˉ le, ตู้กดน้ำอัตโนมัติ k'o neˇ htaiˍ hk'aw, ca paˍ hk'aw ciꞈ dawˇ ha ba e kiꞈ k'oˆ ve. Awˬ tawˇ hkawˇ laiˉ yaꞈ yaꞈ chaw ngaˇ maˇ tawˆ, ngaˇ maˇ ve laˇ awˬ hkawˇ hk'e g'a shuˍ ve le, tawˇ paˍ te k'o le. Hk'e hk'aw k'o naˉ le, hk'e hk'aw k'o ngaˇ maˇ laˇ awˬ hkawˇ chaw hk'e hk'aw, hk'e hk'aw aˉ k'aˍ zuhˬ kuiˬ ve a caˉ daꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ca paˍ hk'aw hk'e hk'aw k'oˆ ve chi ve chaw, yehˬ k'a ca ve a k'oˆ a ve mehˍ le. Heuˆ daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve k'o heuˆ daꞈ ve le. Nawˬ miˇ a heuˆ awˬ laˇ, nawˬ paˍ heuˆ awˬ laˇ k'oˆ leh na tuˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'o, hk'e hk'aw chi maˇ suhˍ kaꞈ k'o nawˬ yehˬ k'a, awˬ miˇ a heuˆ daꞈ awˬ laˇ, hk'e k'oˆ gaˇ ve le, yehˬ k'a cawˬ laˇ hk'e te na gaˇ ve le. Ngaˇ maˇ laˇ awˬ hk'aw hk'e hk'aw k'o, ngaˇ maˇ hk'e k'oˍ baꞈ k'oˆ ve le. Ca paˍ hk'aw ngaˇ maˇ laˇ awˬ hk'aw kaꞈ shuˍ daꞈ ve pehˇ jaˇ le. Hk'e te leh awˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ ve k'oˆ ma le. Na yaꞈ e k'o kaꞈ shu awˬ lawn ca lawꞈ lawꞈ cawˬ ve mehˍ le. Chi ngaˇ maˇ a diˇ laˇ ve hk'e hk'e taˇ teˇ pawˆ hk'e hk'aw hk'e hk'aw k'o le, ngaˇ maˇ hk'e hk'aw hk'e hk'aw k'o neˇ a diˇ laˇ ve hk'e hk'e dawˬ ve naˉ. Maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e hk'aw k'oˆ ve chaw nawˬ yehˬ k'a cawˬ ve laˇ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e hk'aw chi maˇ suhˍ kaꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ k'o le. Awˬ hk'oˆ paˍ hk'a shuˍ shuˍ ve laˇ awˬ hk'aw leh ca paˍ hk'aw tcuh, taˇ teˇ hk'aw hk'a shuˍ shuˍ ve yaꞈ hk'aˇ tcuhˉ kuiˬ ceh maˇ shuˍ daꞈ ve ceh. Ca tehˬ heˆ yiˇ htaˇ shehˆ haˉ uiˍ yawˬ ve le, uiˍ yawˬ ve mehˆ uiˍ yaꞈ ve, uiˍ yawˬ ve k'oˆ ve, teˇ k'o tawˇ hkawˇ chaw hk'a shuˍ ve hk'e leh, tcuhˉ kuiˬ pawˍ ve maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw g'uiˬ jawˬ laˇ ve le. Chi a g'uiˬ yawˬ ve le ve nawˬ, teˇ yanˇ k'o gaˬ mehˍ, teˇ pawˆ liꞈ k'awꞈ henˇ shaˍ mehˍ le.